Mae ennill yn bwysig yn y sioe hyn, ond mae'r 5 neu 6 cyntaf yn cael y riban ar gerdyn, a maen nhw gyd yn holl bwysig i bawb. Os yw ti yn y 5 cyntaf, wyt ti'n neud yn dda yn y sioe hyn. Ennill wrth gwrs yn special, ond mae'r trydydd spot neu mae'r pedwerydd, mae hwnna'n holl bwysig hefyd. Bod ti'n mynd gytre ar rhywbeth yn dy law. Ie. A mae'n gydnabyddiaeth o'r holl waith paratoi wyt ti wedi wneud yn arwen lan at y digwyddiad. Yn bwysig. Dyma Derek Dykes yn arwen y poni bach, yn ni'n gweld ei wasgod a'r hwys yn dod trwyddo fe'n gynharach yn gynnar yn y bore, Adrian. Mae'n siŵr o fod yn glos mas yna. Pawb wrthi yn mynd am y porfa i gadw'r merlod yn I gael fwy o stretch yn y corff. Ti'n gweld y tric? A di, mae'n tynnu'r pen mlaen a mae'r anifel yn disgwyl tym bach yn hirach. Anna beth yw e? Ie. Mae rhaid bod yna sawl tric bach. Mae llyfr i gael. Mae llyfr. Ewn ni trwy'r llyfr dros yr wythnos. Ie, rhywbryd. Ie. Judith Reid, y beirniadu, yn mynd at y stiwardiad. A mae'r hibanau mas. Ie. See our things switching altogether. This is really not good time in the house, so trying to replicate the results. But I can't get the result in the Welsh Magic section. This is the first class this morning, class 16. We're back at Gelding. And first, went to number 236. This is Kevin Ryan from Scotland. With Caseg Million. So congratulations to him. Second, went to 225. Another Caseg there, this time Caseg Lady Jade, at the property of Chris Piper. Like to thank also congratulate the Reader Studios on being the first two there. Chris Piper goes down the picture. So two Caseg there goes second. Third, went to 234. So Gelding Dykes. Daughter of Joanna Nicholson, so 234 costume TikTok. Gwobr gynta'r dydd yn y prif gylch yn mynd i'r rhesfair Lady Million. Enillydd dosbarth y Caseg Wag ar Adfarch gyda'r adran A. Ac ar ben i ddigon, a Kevin Moy, y perchenog. So congratulations again to the first class scoring last one for the Ponies. Barren Mare, Royal from Scotland, the Caseg Million, and also the second,
Barren Mare, Caseg and Gelding, Adfarch Chris Piper. So that's just the both, and also the Steve Williams for being the host two mares.